Embaixadór Filipina iha Timor-Leste, Abdul Maid Kiram Muin, despede Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Embaixadór Filipina iha Timor-Leste, Abdul Maid Kiram Muin, tersa semana ne'e, despede Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál, tanba iha loron 22 fulan ne'e, remata ona misaun nu'udar diplomata iha Timor-Leste. Embaixadór Filipina iha Timor-Leste, Abdul Maid Kiram Muin hateten, durante ne'e Filipina hala'o kooperasaun di'ak ho Timor-Leste, hodi fasilita timoroan sira ba hala'o estudu iha Filipina, ne'ebé balun remata ona estudu, hodi kontinua mai servisu iha Timor-Leste. I came over to see the president, and this is what we call in the diplomatic parlance as a Asuntu ohin loron, ami-nia embaixadór hakarak hasoru malu ho Señór Prezidente, tanba nia sei husik hela Timor, nia remata ninia be kargu iha ne'e, hanesan embaixadór iha fulan Juñu agora, nia iha ne'e tinan 5 ona. I nia atu fila fali nia rai, tan ne'e nia farewell ikus ho embaixadór, nia sei ohin loron nia hasoru malu. Good enough that he's a friend, and Philippines and Timor-Leste are good friends. Diplomata ne'e hatete, Filipina iha kompromisu apoia Timor-Leste hodi adere lalais ba ASEAN. Xefe Estadu apresia ba kooperasaun Timor-Leste ho Filipina, no husu atu kontinua hametin relasaun iha futuru. Embaixadór Abdul Maid Kiram Muin hala'o misaun diplomata iha Timor-Leste durante tinan 5. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.